nagsapatan ni Sigud at Taguig City Mayor Lino Cayetano kas baro at dadaulo ti People's Television Network Incorporated kani PCO Secretary Dave Gomez nag-request daytoy iti PTV main office ijay Quezon City. Nabara daytoy nga inabrasa dagiti opisyal ken empleyado ti istasyon iti umuna nga aldaw na iti trabaho. Naituding ba't makita no ni Cayetano kini outgoing General Manager Malucho Fagar para iti may sangkat at transition iti paningumaton iti network. Sigun kini GM Cayetano panggap natin na partnak a serbisyo para kadagiti Pilipino. I'm excited. Paano natin lalo mapaganda yung serbisyo natin sa mga kababayan nating Pilipino. PTV is so important in delivering information to our people, and I think the next big step is just to continue to grow the number of viewers and the number of people who we can reach. Tuloy-tuloy lang sana, support the new GM, si GM Cayetano. I believe that I was able to help in that fixing the system of PTV4. Iti banagmat ti PTV Cordillera, alaan mi daytoy nga gundaway nga agyaman iti panangidaulo ni General Manager Malucho Fagar iti network. Agyaman kami GM iti trabaho nga impaay mo iti pambansang TV ti Pilipinas ken itakat pasang bayan tayo met partner Alakan Audrey ti baro nga GM tayo ani Sir Lino Cayetano. Agtalak kami nga adupay ti serbisyo publiko amay paay ti PTV iti dito nga baro nga administrasyon. When partner Jordan ken Audrey niya, pagyamanan tayo launay, ti panagserbi ni General Manager Malucho Fagar iti PTV, kan babaan iti pangidaulo ti kabarbaro a GM tayo, agtalinatlatati, serbisyo publiko, nga ipay tayo para iti tunggal Pilipino. Welcome Sir GM Lino Cayetano, and welcome po dito sa PTV Cordillera. Ala Jordan, maragsakan tayo nga mangpasangbay iti baro adadaulo ti PTV. Syempre kablaawan mi da kayo Sir Lino iti nabunga a panangidaulo yo para iti pagsayaatan dagiti umili baban iti television network ti gobyerno.